hubani Inang Pendeta, atap dong na mambagi sharing pengalaman pakon piga-piga hal. Ya, iondoskon hanami ma, ipukah kita ma pembinata, iondoskon hanami hubani Inang Samas Paulina Lumbantoruan, Mama Gadin. Ya, Bang. Buka hita ma parsermonanta. Mandoding hita Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 3, 1 pakon ayat 3. Ai ise suruhonku, ai ise suruhonku, sai nini Tuhan in, dodingkon hita. Ai ise suruhonku, sai nini Tuhan in, na ra laho pararatkon harajaonni in. Buei do na mangaku laho mangkorjahon in, garo ma anak boru, ge bapa inang pe. Ayat 3. Ijon do ahu Tuhanku, sai suruh Ham ma ahu, mandilo ganup jolma bai harajaonmu. Hubere ma gogohku, ge panorangku pe, seng ra ahu marnaloja, paima ganup roh. Pasonang hita, martonggo hita. Ai ma ipadas hanami hu Bamu Bapa, sada respon hubani pandiloonmu hubennami sebagai parhorja na dob ipilih itodoh Ham hanami mangidangi i pohon anggurmu i kuria GKPS Padang Bulan. Tarpuji, tarmulia ma Ham, na tongtong mangkasomani hanami, manramoti hanami, na mangkaholongi hanami das hubani bod ni ari on. Tarpuji, tarmulia ma Ham ibagas Kristus, songon in ma holongmu hubennami marsada-sada parhorja kuriamu. Bapa, iondoskon hanami pembinaannami bani bod ni ari on. Iondoskon hanami juak-juakmu Tuhan Inang Pendeta Flora. Ase Tondimu na pansing ma sorap mambere gogoh pengurapan humbani Tuhan, ibagas padaskon topik pembinaannami hubennami parhorja bani bod ni ari on. Iondoskon hanami hasomannami parhorja na lang ope margabung, atap lewat YouTube, atap sidea sonari na ibagas pardalanan, hasomani Ham sidea, ramoti Ham sidea Tuhan. Atap sidea na sonari ope ibagas horja, hasomani Ham, bere Ham kekuatan, pasu-pasu hubani sidea. Papansing Ham hanami Tuhan, anggo ididah Ham adong gulmit ni goluhnami na manlembang, na lang domu hubani hatamu, ase goluhnami Tuhan goluh na laho pasangapkon Ham bani haganup gulmit ni goluhnami, ase aha pe na ipikirhon hanami, idalankon hanami, ihorjahon hanami, gabe hasangapon ma bani goranmu. Halani ai ma idilo Ham hanami sebagai parhorja. Urupi Ham hanami Tuhan, ase marhitei pembinaan on, semakin ibotoh hanami, martambah pambotohnami. Anjaha taridah ma ai marhitei buah-buah ni sebagai sahalak parhorja hanami i tongah-tongah ni kuriamu Tuhan. Tarima kasih ma hu Bamu Bapa, iondoskon hanami topik on pakon parsahapan, panriahan, pakon diskusi, pakon panutup holi pitah hu Bamu. Ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amin. Ya, iondoskon hita ma topik, holi dob konsi Inang Pendeta, baru hita das hubani sukun-sukun tene. Iondoskon hanami ma hubani Inang Pendetata, padaskon topik pembinaan hubanta. Horas ma hubanta haganupan. Horas Inang. Horas. Secara khusus hubani Bapa Inang Sintua Pasiamas na sihol manjalo tohonan hasintuaon ampa tohonan siamason i GKPS Padang Bulan bani panorang ni. Ipoli dong session bani panorang na mangihut pasal sejarah sintua pasiamas na iboan Bapa Pendeta Jemi. Jadi bani panorang on, topikta ima jabatan sintua dan siamas di Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, upaya memperdalam penghayatan tahbisan sintua dan siamas di GKPS. Jadi ganupan, somalni bani sada panggung atau panggung aha pe ai i tongah-tongah ni dunia on, pasti adong do berbagai bani panggung ai. Seng sukup sahalak na memerankan sada-sada tugas, dong sebagai pemusik, sebagai sutradara, sebagai MC pakon na legan. Sonai ma homa i tongah-tongah ni GKPS, tongah-tongah ni pelayanan GKPS. Adong piga-piga jenis pelayanan na sada pakon na legan saling melengkapi. Karena paronjolan hubani Tata Gereja GKPS, Tata Dasar pasal 8, domma opat jabatan pelayanan di GKPS, jadi isobut ma ai pelayan khusus dan ditahbiskan. Jadi opat jabatan pelayanan di GKPS ai ma pendeta, penginjil, sintua dan siamas, haopatsi on secara setara sama-sama ditahbiskan. Jadi na haopatsi on memiliki tupoksi atau fungsi atau tugas khusus masing-masing. Yang fungsini ai ma untuk memperlengkapi seluruh warga GKPS agar mereka dapat melaksanakan panggilan dan pengutusan dari Allah. Jadi anggo ibasa hita buku Susukarya GKPS tahun 2021, dong dicatat humbani opat jabatan pelayanan ai, ibasa hita adong 8.508.588 halak sintua, siamas 6.462 halak se-GKPS. Jadi humbani 20-an sintua na sihol manjalo tohonan di GKPS Padang Bulan, pakon onom atau pitu siamas na sihol manjalo hasiamason di GKPS Bulan, on do ma icatat ibagas statistik on. Mungkin tahun 2022 itu akan berubah jumlahni, domu hubani laporan statistik hun Resort Polonia. Jadi idah hita jumlah on se-GKPS, jumlah sintua pakon siamas, ai pataridahkon banta bahasa jabatan pelayanan sintua dan siamas sangat penting di tengah-tengah GKPS. Itu sudah dijalani dengan beberapa tahap. Janah masuk bani tata gereja na baru, masuk bani lang be siamas menjadi tahapan menuju sintua. Tapi kita sudah bersama-sama termasuk hubani nasiam, tenda dob mangidah aha potensi na dong bani diri bapa pakon inang memilih pelayanan menjadi sintua dan siamas. Tapi semuanya itu kita akan konsentrasikan ibagas tugas khusus janah laho mangidangi kuria in. Na parlobei, anggo romban hubani judul nokan, jabatan sintua dan siamas. Parlobei hita sihol mangidah, apakah arti jabatan? Anggo mangirikkon jabatan sintua dan siamas. Jadi kalau berbicara jabatan di tongah-tongah ni gereja, itu pasti berkaitan dengan posisi dan fungsi. Itu tidak akan pernah terlepas antara posisi dan fungsi. Jadi fungsi itu sering dikatakan tupoksi atau tugas khusus. Jadi opat jabatan pelayanan, semua kita memiliki tugas umum yang sama. Kalau boi basa hita bani bahan on, halaman 5, semua jabatan pelayanan di GKPS memiliki tugas yang sama. Mangambilankon Ambilan Na Madear, martonggo, mangarahkon pagori kuria untuk beribadah, pakon na legan. Tapi kita dibedakan, dikonsentrasikan dengan fungsi kita masing-masing, dengan tupoksi atau tugas khusus kita masing-masing. Jadi jabatan, kalau kita lihat dari KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia, jabatan itu didefinisikan sebagai pekerjaan atau tugas. Ini juga sering dipakai dalam bidang pemerintahan atau organisasi-organisasi umum. Apa jabatannya? Pekerjaannya apa? Ya. Pekerjaan juga, jabatan juga didefinisikan dengan fungsi itu tadi, tugas khusus itu. Juga didefinisikan sebagai dinas. Anggo dalam kamus bahasa Latin, jabatan disebut dengan minister atau ministry, yang artinya adalah abdi, hamba, ya, kita lihatlah yang pas, pemimpin, atau juga bisa sering kita dengar dengan duta, suruhan, anggo banta ai juak-juak, anggo bani HKBP ai naposo ni Debata. Jadi kita adalah duta Allah, abdi Allah, suruhan Allah. Tentu loyal do hita, taat do hita, mangkorjahon parsuruh ni na marsuruh hita ai. Jadi kita bertanggung jawab hubani Kristus na marsuruh hita ai, sebagai hita duta atau suruhan ni Kristus ai. Bani kamus bahasa Latin. Apakah jabatan dari bahasa Simalungun? Dalam bahasa Simalungun, jabatan isobut tohonan. Jadi bahasa Toba pe ai isobut do ai tohonan. Jadi anggo ibasa hita Kamus Simalungun Indonesia, apakah tohonan itu? Tohonan ai, ai ma jabatan yang diberikan atas dasar kepercayaan dan kemampuan untuk dapat melaksanakan amanah dengan baik. Tentu anggo berdasarkan kepercayaan dan kemampuan, ise na mambere kepercayaan ai atau kemampuan ai? Naibata. Jadi na iporsayahon do hubanta. Jabatan itu dipercayakan. Na ipanalum do hape hita. Na ipalar do hape hita untuk mangku jabatan ai, untuk manjalo jabatan ai. Allah yang melihat. Allah yang melihat apakah kita layak menerima. Apakah kita layak dipercayakan untuk menerima jabatan atau tohonan ai. Berarti ai ijon ma idah hita, idop ni uhur do hape ai. Tohonan ai sibere-bere ni Naibata do hape ai na iondoskon hubanta. Sedo humbani hapentaranta, sedo humbani keahlianta, sedo ai parlobei. Tapi Allah memilih, Allah marsuruh, anjaha Dia mempercayakan, mamparnalum ai, janah Dia memperlengkapi hita ganupan untuk manjalo jabatan atap tohonan ai. Jadi hita ganupan, adong piga-piga ahli, salah sada ai ikutip hanami, Leo Kaufmann, manobut bahwa jabatan dalam gereja pada mulanya adalah murni. Ya, nongkan i toruh ni bahasa Simalungun ai nongkan. Pendapat Leo Kaufmann di atas. Jadi jabatan dalam gereja semua pada mulanya adalah murni menyangkut pekabaran Injil. Jadi ise pe ai na memangku jabatan pelayanan i tongah-tongah ni kuria, terlebih i dalam Alkitab, itu murni untuk memberitakan Injil, sebagai pekabar Injil. Jadi masing-masing dipanggil bukan bertindak atas dirinya sendiri, tidak bertindak atas otoritasnya sendiri, tapi nongkan sebagai utusan. Jadi, ya, sebelum kekristenan, kata tohonan ini, kata jabatan, dipakai untuk jabatan kepala suku. Kemudian berdasarkan waktu, itu dipakai ke dalam gereja dengan jabatan gerejawi. Sehingga itu untuk membedakan dengan jabatan duniawi yang acap sekali berbau kekuasaan. Tapi kalau jabatan gerejawi atau jabatan pelayanan itu adalah ditugaskan untuk melayani, bukan untuk memerintah seperti jabatan duniawi. Oke, kita lanjut bani halaman 2. Masa kita mangidah arti nama sintua menurut KBBI. Itu. Sintua menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia artinya adalah tertua, pengetua, kepala. Dan ini sering sekali dipakai gelar ini karena dianggap dia adalah seseorang yang dituakan. Seseorang yang dituakan karena pengalamannya, karena usianya, dan lain-lain. Sehingga kalau sebelum masuk kekristenan, masuk ke tanah Batak, memang kata sintua belum ditemukan dalam bahasa Batak, tapi memakai kata pangintuai. Pangintuai ni huta. Berarti memang pangintuai adalah sesepuh atau seseorang yang didahulukan, na ipalobei, yang dihormati karena berdasarkan umur, pendidikan, pengalaman, teladan. Pasti do Bapa Inang, hata pangintuai on atap natua-tua ni huta, gati itangar hita, anggo adong pangarapatan atap anggo raja atap ria huta. Jadi anggo domma marsahap ijai untuk manranggihon horja na sihol horjahonon bani horja pusok ni uhur atap malas ni uhur, adong do panorang ibere panorang hubani tua ni huta atap pangintuai ni huta untuk manjalo masukan-masukan domu hasomalan na adong i huta ai. Itu sonai do sintua i tonga-tonga ni kuria. Nah, i tonga-tonga ni pangarapotan ai nongkan ada waktu untuk pangintua ni huta mambere masukan sebagai sesepuh domu hubani kelancaran horja na siholhonon. Tontu sonai ma harga ni salak sintua i tonga-tonga ni kuria i. Perjanjian Lama, masuk kita bani Alkitab, kata sintua isobut ma i zaken, berasal dari bahasa Ibrani. Jadi sama juga artinya, songon bani KBBI nongkan. Artinya seseorang yang memasuki usia tua, seseorang yang disebut sintua dalam PL sebagai pemimpin komunitas, karena dia juga dianggap punya otoritas moral. Seorang yang punya marwah, punya wibawa dari faktor keturunan, pengalaman, pengetahuan, dan kekayaan. Bani Perjanjian Baru, kata sintua itu dipakai dengan nama presbyteros dalam bahasa Yunani. Itu juga sama artinya, rujuk kepada orang yang sudah laki-laki dan perempuan. Jadi secara umum presbyteros ini adalah pejabat, pejabat Judaisme dari anggota majelis jemaat Sanhedrin, anggota majelis jemaat Yahudi. Nah, domu hubani goran-goran ai nongkan dari PL dan PB, boi ma iidah kita titik temunya, bahasa sintua itu tugasnya adalah sebagai penilik, sebagai penjaga jemaat. Jadi tugas ni penilik, tugas ni sintua adalah untuk menggembalakan jemaat Allah. Mansijaga tonduy ni kuria in. Tentu Bapa Inang, nasiam na dob memilih sebagai sintua, on ma tugas na sihol idingat i hagoluhon nasiam. Nasiam ipilih Naibata sebagai sijaga tonduy ni kuria in, sebagai penilik untuk memelihara, untuk menjaga kawanan domba Allah na ihaporsayahon hubani nasiam. Tentu jemaat tidak hanya memata-matai kuria in, tidak hanya menjaga, memelihara kuria in, tapi juga memimpin dan mengajar mereka supaya sesuai dengan yang Tuhan kehendaki. Tentu sebagai penilik, iarapkon do sahalak sintua bisa menjadi teladan i tongah-tongah ni rumah tanggani lobei. Paima ia mengelola, manramotkon rumah tangga ni kuria in, i tongah-tongah ni kuria in. Tentu ijon boi ibasa hita bani piga-piga teks, boi holi ibasa hita bani 1 Timoteus bindu 3 ayat 1 das hubani 5. Nah, hama holi daftar ya sahalak sintua atau sahalak penilik jemaat. Bagaimana dia berperan dan jongjong i tongah-tongah ni kuria in. Ya, itu ganupan, selain kan kita bani Perjanjian Baru, ya. Jadi holi tangar hita sintua i tongah-tongah ni halak Israel isobut tua-tua Israel. Israel. Na on ma na mangurupi Musa ijia untuk marmahani bangsa Israel na banggal in. Na laho marmahani bangsa Israel tarlobih na laho mandompakkon berbagai perkara na terjadi tongah-tongah ni sidea. Ya, berarti domu hubani definisi na kanai na i atas na domma dibahas kita, berarti sintua atau penatua adalah jabatan yang diberikan kepada orang-orang pilihan. Berbagai, berarti nasiam adalah orang-orang pilihan di antara jemaat. Na domma ipilih jemaat di orang ijia. Humbani siamas das hubani sintua yang dipercayakan, yang diberi kepercayaan dan kemampuan untuk menjadi teladan dan memimpin paguron ni kuria. Dob ai kita masuk bani goran siamas. Ise do siamas ai? Jadi bani piga-piga gereja, siamas on ipake sidea dengan nama diaken. Anggo diaken, adong memakai GBKP, GPIB. Anggo GKPS memakai siamas. Kalau HKBP, diakones. Jadi KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia, menyebut bahasa siamas adalah perawat atau penolong orang miskin. Jadi anggo idingat kita kata perawat, mungkin pemikiran kita akan mengarahkan kita kepada bidang kesehatan. Ya, perawat. Goranni ma perawat, maka dia akan merawat atau mangabaru halak na boritan, halak yang dirundung duka, pakon na legan, na berkaitan hujai. Dalam bahasa Yunani, kata siamas itu disebut dengan diaken, yang tugasnya adalah melayani sebagai pelayan meja, melayani banyak orang, melayani di meja makan. Jadi pelayan meja. Ibaratnya di tengah-tengah restoran atau ada perjamuan, maka seorang siamas, seorang diaken akan berdiri di samping meja itu, menghidangkan makanan, menghidangkan minuman, siap-siap. Apakah yang akan dijamu itu memerlukan sesuatu yang akan dia berikan. Jadi dia adalah seorang pelayan meja. Dan itu lebih dekat dengan kata diakonos, berarti artinya adalah pelayan. Memang betul-betul sebagai hamba melayani. Jadi awalnya, hubani sejarah holi na holi bani berikut ni ipatorang Bapak Pendeta Jemi, pada awalnya pelayanan para diaken ini adalah mengurus soal administrasi. Lang tartangar suara. Ya, kemungkinan pendeta gangguan jaringan. Paima hita. Iya, PMA. Jaringan. Kemungkinan listrik dulu mungkin ra ai. Bang. Sudah keluar dia, Bang. Kita tunggu sebentar, iya, mungkin. Iya, paima hita. Iya. Paima hita tene, ya, Inang Pendeta. Waktu Indonesia Belanja, Tokopedia. Nikmati diskon super besar berbagai. Siapa ma hita? Pokokna mara masuk inang pendeta. Ya, Pak Ika ya. Lape bah. Lape, le. Lape dong huida. Oke, Apa naik? Yep. Mati listrik lah mungkin, iya. Oh, itu dia. Ya, teruskan hita, Bapak Inang, maaf. Mati pe listrik. Ya. Mantap. Ya, terima kasih. Halo? Ya, ya, Inang, tertangar do, ya. Ya, iteruskon hita nongkan pasal siamas ai tene. Ya, pasal siamas. Ya, bani Sinode Bolon GKPS tahun 63, ya. Ijai ma iputuskon menambah pelayan tahbisan i GKPS na margoran siamas. Janah horjani ai ma mangurupi horja parduiton atap pembantu bendahara jemaat, na isobut kasbestur pakon pelayanan sosial. Jadi paima adong siamas di GKPS, adong do isobut seksi diakonia. Tahun 64, seksi diakonia ai ihapus, janah tugas diakonia iondoskon hubani siamas. Jadi anggo siamas i dalam Perjanjian Lama, memang domma banyak memuat cukup banyak praktik diakonia atau pelayanan kepada orang miskin, para janda, yatim piatu, dan orang asing. Boi basa hita bani teks na domma tertera ijon mulai Keluaran das hubani kitab Raja-raja. Bani Perjanjian Baru, hata siamas nongkan songon na isobut bani pengantar ai, dalam istilah Yunani isobut diakonos, artinya pelayan. Nah, bani mukah ni para pelayanan diaken atap siamas on dimulai ketika jumlah murid makin bertambah banyak, sehingga itu yang menyebabkan adong sungut-sungut di antara orang Jahudi halani domma mulai terjadi pengabaian terhadap pelayanan hubani janda-janda, orang-orang miskin dan lain-lain. Jadi domu hujai ipilih ma pitu halak na terkenal baik untuk menjadi siamas, untuk melayani para janda, orang-orang miskin, anak yatim piatu, dan orang-orang jalanan. Jadi na terpilih ai ma pitu halak, ai ma Stefanus, Filipus, Prochorus, Nikanor, Timon, Parmenas, dan Nikolaus dari penganut agama Jahudi. Ya, domu hubani hata siamas ai boi hita, ibasa hita holi bani tolu kata untuk melayani, i toruh ni on siamas on tene. Dong lima kata, ya, untuk melayani atap diakonos ai, boi basa hita holi dong lima kata untuk melayani ijon. Jadi domu hubani lima istilah on, haganupan on pataridahkon hubanta ada nuansa khusus, ada pelayanan khusus antar sesama, na pataridahkon pelayanan diakoni atau pelayanan sosial na ihorjahon bani panorang ijia. Ya, lanjut hita use bani halaman 5, tugas khusus sintua. Ya, i toruh ni tugas umum on. Jadi tugas umum on, on ma tugas khusus ni haganupan pelayan i GKPS, janah tugas khusus ni ai ma adong tolu. Tugas khusus sintua, domu hubani Tata Dasar pasal 74 ayat 2, sada, melaksanakan pelayanan kepada warga dengan fokus pada keluarga-keluarga, ditetapkan menjadi tanggung jawabnya atap juma tanganan. Domu hujon na gati ihorjahon hita, adong juma tanganan, 1 banding 4, atap 2 banding 8. Jadi domu hubani tata gereja na baru, na marjuma tanganan nuan ai ma pitah sintua. Ndang be dihut siamas. Sintua ma na marjuma tanganan. Domu hujon ma holi iserahkon hubani PHMJ untuk manusun sintua on, on ma juma tangananni, sada, dua, tolu, termasuk dirini opat. On ma tugas khusus ni sintua. Aha na ihorjahon bani juma tanganan on? Marjuma tanganan on, ijon ma sintua jalankon tugasni untuk panohuon, panisei keluarga-keluarga na iondoskon hubani sebagai juma tanganan. Atap ibagas bahasa Belanda i Seelsorge atau Seelsorge nini bani bahasa Jerman. Domu hubani juma tanganan on, tontu sahalak sintua roh do hubani juma tangananni, baik suka dan duka. Marbual-buali, boi do marhitei janji ketemu, ase boi pajumpah dopo simulak sidea atap han juma atap han kantor pakon na legan, boi ija hita marbual-buali naha niombahni, dong keluhanni pakon na legan. Jadi parroh ni sintua hubani parjuma tangananni i sektor ai, sedo dalam rangka laho mangindo galangan. Ija galangan opa minggu na salpu. Ija persembahan bulan nasiam atau perpuluhan nasiam. Sedo pitah mangindo kewajiban atap tanggung jawab imanni. Tapi on ma dalam rangka panohuon ai. Ada komunikasi yang terjalin. Porini pe bani masa pandemi, pasti ada pembatasan-pembatasan kita berkunjung hubani kuria i. Tapi kita pasti punya, ada empati kita ketika hendak menjalankan on, adong komunikasi atigan dob waktu na pas untuk ai. Ya, na paduahon, memberikan pengajaran kepada orang tua yang hendak membaptiskan anaknya. Jadi ijon sahalak sintua dihut do homa bertanggung jawab untuk paingatkon niombah ni pagori ni kuria in. Dopo si tubuh, piga-piga dokah marbagal, ya boi do isungkun sintua in. Atigan do bapa inang niombahon laho tardidi, ya dong do panorang i kuria in jadwal untuk pandidion, ase boi komunikasihon hubani ketua sektor pakon PHMJ. Jadi ulang namin sampai marbagal ma niombah in, das hubani garama lang tardidi. Boi do terjadi ai. Halani kesibukan orang tua, mungkin halani dong persoalan rumah tangga, bisa saja seorang anak itu menjadi korban. Gabe lupa orang tua untuk mandalankon tanggung jawab imanni, mamboan niombah in hubani Naibata ibagas pandidion na mapansing. Jadi ijai ma hita mambere parguruan. Boi do ibaen ai sanggah partonggoan, dopo si salosei partonggoan adong diskusi, ada acara snack, ijai boi do idilo hita orang tua na sihol padidihon ai, boi do sintua ai mambere hatorangan, parguruan, domu hubani makna baptisan. Dalam rangka on pe holi, ke depan dong do holi kurikulum hubani sintua pasal apakah itu baptisan, apakah itu naik sidi pakon na legan, dogma-dogma na sihol iajarhon hita hubani pagori ni kuria i. Dob ai na patoluhon, tugas khusus sintua mambere pengajaran kepada warga baptis yang hendak mengaku percaya atap sidi. Jadi kehidupan ijon ma PHMJ boi mangidah di antara sintua-sintua yang punya kompetensi atau keahlian tertentu, Boi ma idilo ai manjadi tim parguru, tim sipangajari parguru manaksihon i tonga-tonga ni kuria i. Jadi seng pitah PMJ sebagai tim sipangajari, seng pitah full timer, tapi dihut do di antara sintua, ipilih ma ai. Misalni adong di antara sintua ai berkompeten dalam bidang musik, misalni kaha sintua Noah Sumbayak, boi ma holi mangajari bidang musik hubani parguru manaksihon. Jadi kita punya buku Haleluya, di sana ada banyak jenis-jenis lagu. Boi do kaha Noah holi misalnya mangajari parguru manaksihon ai. Jenis lagu ini didodingkon pada saat kapan. Jadi tidak semua doding ai boi dodingkon kita. Misalnya bani Minggu Palmarum, kita sudah memasuki Minggu Pasion atau Minggu Mardingat Penderitaan, adong do piga-piga doding na berkaitan dengan itu. Misalnya dalam minggu-minggu Jumat Agung, ulang salah mamilih koma. Jadi ketika sibuan doding isuruh mamilih doding, ai ma ididah jenis lagunya, apa judulnya. Jadi domu hujai pengetahuan musik ini bisa menambah pengetahuan dan iman parguru manaksihon. Domu hubani na sihol iajari hita sidea. Berapa banyakkah dari doding itu yang sudah mereka kuasai? Sehingga ketika mereka sudah banyak menguasai doding-doding ai, maka ke depan juga mereka juga akan semakin mencintai bahasa GKPS juga sudah memiliki kekayaan, punya kekasan doding iman yang bisa mereka jadikan penguatan dalam perjalanan kehidupan. Misalnya, tonga-tonga ni kuria in adong sintua yang bergerak dalam bidang kewirausahaan, misalnya seperti sekretaris jemaat, dalam bidang IT, songon Bapak Wapeng pakon na legan. Jadi itu bisa kita masukkan dalam tim sipangajari parguru manaksihon. Ya. Jadi anggo dong tim sonai, tim ai ma holi marriah. Domu hubani ada Pergamon dan Bina Iman yang dimiliki GKPS sebagai buku pegangan untuk parguru manaksihon. Kita juga bisa memakai buku-buku dogma, buku yang sesuai dengan GKPS dalam rangka memperkaya parguru manaksihon, sampai atigan sidea parguru, kurikulum ni sonaha pakon na legan. Dob ai, masuk kita bani tugas khusus siamas, bani Tata Dasar pasal 80 ayat 2 disebutkan tugas khusus siamas na parlobei melaksanakan pelayanan diakonia. Pelayanan diakonia ini gati ihorjahon kita untuk kunjungan kepada yang sakit, baik di rumah atau di rumah sakit, kunjungan kepada yang berduka, ada tim diakonia sosial, kunjungan kepada warga jemaat yang terkena bencana, yang terkena sakit penyakit atau banjir, pakon na legan. Jadi melaksanakan pelayanan diakonia. Tentu dalam hal on adong do pengurusni. Ada komunikasi. Ketika ada terjadi sesuatu, dong na boritan, misalnya bisa dikunjungi, maka mardalan ma kegiatan ai. Adong percakapan i rumah ai, ipukah tonggo, itutup tonggo, dob honsi ai iujungi marhiteihon ni mambere tanda kasih. Na paduahon, melaksanakan pelayanan kasih kepada warga yang berkaitan dengan masalah ekonomi, kesehatan, pendidikan, sosial, dan lain-lain. Di dalam hal on, salah sada ai ma pendidikan, jadi GKPS ada minggu pelajar. Di GKPS Padang Bulan dong ma ihorjahon ai, ketika minggu pelajar, maka kuria in marhiteihon PMJ pakon ketua sektor mambere apresiasi untuk anak-anak yang berprestasi. Atau bisa juga gereja memperhatikan anak-anak yang kurang mampu. Misalnya tidak bisa membeli data, ada kesulitan dalam hal melaksanakan daring di sekolah, gereja kita bisa terbuka karena gereja punya wifi. Jadi dengan mematuhi prokes, kita bisa komunikasikan apakah dari antara warga jemaat ada anak-anak yang terhalang untuk melaksanakan daring karena tidak punya data pakon na legan melaksanakan ai haganupan. Na patoluhon, memotivasi warga agar saling topang menopang dalam suka dan duka. Na paopatkon, memotivasi dan memberdayakan warga agar mandiri secara ekonomis. Ya. Nah, berikut kita hubani tahbisan. Jadi tahbisan on ma na ginoran tohonan. Ya, tahbisan adalah salah satu poin penting dalam panggilan dan pengutusan para pelayan untuk mengabdi pada Tuhan dan gereja. Jadi pada zaman para rasul akan memperkenalkan satu orang ke dalam pelayanan, di sana akan dilaksanakan upacara tahbisan dengan penumpangan tangan kepada pelayan yang akan diutus dalam melaksanakan misi Allah. Jadi ijon Bapa Inang, ketika jemaat dulu telah memilih siapa di antara mereka yang akan mereka pilih, yang mereka dahulukan menjadi pelayan Tuhan, menjadi syamas atau menjadi sintua, domu hubani panorang domma idalani hita proses masa-masa hasamason pakon hasintuaon ai. Domu hubani panorang ni, Bapa pakon Inang akan manjalo tohonan atap tahbisan. Jadi ijon jemaat akan menyerahkan kembali kepada Tuhan melalui perayaan tahbisan siapa dulu yang mereka pilih. Jadi diserahkan kembali kepada Tuhan. Di situlah diperkenalkan kembali pada jemaat atau publik bahwa inilah jemaat yang telah dipilih untuk menjadi hasoman sahorja ni Naibata, yang dipilih untuk mengurus dan manramotkon tubuh Kristus, manramotkon jemaat. Marhite tahbisan ai na ginoran ordinary ministry. Berarti itu ipapulik ma sidea untuk mendapatkan akta pentahbisan, mendapatkan materai. Jadi ai ma panggilan na maharga in, tujuannya untuk membangun tubuh Kristus, memperlengkapi jemaat untuk taat kepada perintahnya. Jadi idop ni uhur do haganupan in. Jadi idop ni uhur na ijalo hita marhite tahbisan on, ijon ma holi dobkonsi itabiskon, adong balos ni Bapa pakon Inang, ai ma iondoskon Naibata tahbisan atap tohonan ai. Dobkonsi ai idompakkon ma kuria in, ihatahon ma, tonggohon hita ma sidea na manjalo tohonan on, ase margogoh. Jadi jemaat tidak hanya memilih, tapi diserahkan kembali kepada jemaat untuk manonggohon, menopang pelayanan Bapa pakon Inang na manjalo tohonan in, sehingga satu sama lain bisa bersinergi dalam mengembangkan kerajaan Allah. Tapi diingat kita, na manjalo tohonan, memang tohonan itu berlaku seumur hidup. Tohonan ai, tahbisan itu berlaku seumur hidup, melekat pada diri na itabiskon ai. Jabatan, fungsi ni apa tohonan ai itu melekat pada diri yang ditabiskan. Tapi itu tahbisan itu bisa dicopot jika terjadi terkena siasat gereja. Dia mengundurkan diri dan dia diberhentikan secara terhormat karena menyimpang dari peraturan gereja. Ya, diberhentikan secara tidak terhormat maksudnya. Jadi domu hujai, ramotkon hita ma tohonan ai. Ramotkon hita ma Bapa Inang tahbisan ai. Karena kalau tidak dipelihara, tidak diramotkon, panggilan yang ada pada kita, baik sebagai sintua, syamas, pendeta, penginjil, itu bisa hilang, bisa dingin, membuat kita tidak melakukan itu dengan sepenuh hati. Jadi halani na ijalo hita do tohonan ai humbani Naibata, na sibere-bere do ai, tontu hargahon hita ma domu hubani membangun tubuh Kristus di tongah-tongah ni dunia. Jadi sonai ma lobei hatorangan untuk mengantar topik ta ibagas panorang on tentang jabatan sintua dan syamas dalam upaya memperdalam penghayatan tahbisan sintua dan syamas di GKPS. Terima kasih, iondoskon nami use bani tulang porang ya. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Pendeta. Sempat nakonai halani listrik mate, tapi boi mardalan, puji Tuhan tene. Jadi lang pala ulaki hanami, domma das hubanta materi ni. Tapi lang salah piga-piga poin na dob ipadas nakonai, pengertian sintua, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, samas songon ai Perjanjian Lama pakon Perjanjian Baru, anjaha tugas umum sintua pakon samas, anjaha nakonai lebih tangkas itangkasi tugas khusus tene sintua pakon samas, pakon aha do makna ni tahbisan atap panabalan. Ai ma na ibogei hita das hubani sondahan on, sonari ibere hanami tolu termin, sada termin tolu halak, ibere hanami panorang, ise parlobei. Ham lobei, Bang. Baen ham, hubani Bapa Sintua John Sari. Langsung ma. Ya, baen ham, ya. Ya, terima kasih. Salom hubanta, puji Tuhan. Sungkun-sungkunku otik singkat. Adong do sada standar atap metode cara menangani atau modul untuk manjolom tanggung jawab juma tanganan ai humbani GKPS. Na paduahon, ujung ni aha do hasil na boi torih hita holi humbani na padalankon juma tanganan ai hita. Tarima kasih, ai ma humbannami, diatei tupa. Diatei tupa hubani Bapa Sintua John Sari, dua sungkun-sungkun. Domma huahapkon, domma icatat inang pendeta tene. Holi anggo hurang tangkas boi ulahi hanami. Na paduahon, termin na parlobei. Hubani Bapa Sintua Jan Saputra. Oke. Mute. Maaf, untuk pembagian tugas samas pakon sintua, adong ma tugas umum, adong tugas khusus. Nah, pasti idealnya on kan irancang ase pelayanan semakin baik, semakin maksimal. Jadi, na sihol sungkunonku, adong do na kira-kira han GKPS nang songon petunjuk pelaksanaan ni sintua pakon samas ke depan, ase ulang holi pitah goran dasa na marganti, tapi pola lang marbeda pakon na hinan. Paling holi marbeda mungkin ison juma tanganan ihorjahon sintua. Tapi legan dai naha do na spesifik. Contoh jadi tugas ni samas pe bahat huidah na agak borat mengenai menjangkau masalah ekonomi. Aha do na boi ihorjahon ijai, termasuk kesehatan, termasuk mirip huidah use songon na boi songon horja tanganan, horja juma tanganan songon ai. Atap humbani horja tanganan ai do holi muncul dong masalah bani jemaat. I-feedback ipaulak use hubani diakonia, on adong kasus sonon i keluarga sonon, sektor jon. Naha do kira-kira pola-pola na do kira-kira dapot gambaran han GKPS ase on kan domma mardalan periode on. Jadi na mangihut use untuk ke depan, huidah ijon bahat tugas umum pakon tugas khusus, haduasi masalah pengajaran dong huidah ijai. Tapi anggo hubasa bani penjelasan ni tata laksana ai, kecenderungan ijai baen ase sesuai hubani ajaran GKPS. Nah, ajaran GKPS do atap ajaran Alkitab, ai lang hubotoh. Jadi adong namin homa holi usean, anggo hinan hudingat pembinaan pertama pembobotan nini mengenai ai. Hita kan ijon ituntut peran serta aktif dalam hal menjaga pengajaran. Olat ni ja do ai sebenarni tugas ni samas pakon sintua. Materi ni aha do kira-kira na perlu ipahami hita. Ase ulang homa holi sangka hita holi biasa-biasa, hape memang adong na menyimpang atap sadakahon bahkan hita pe sama sekali lang boi koreksi hita, lang adong standar banta, na ija do na perlu siawason ai. Ai ma huahap sungkun-sungkun, terima kasih. Ya, terima kasih hubani Bapa Sintua Jan Saputra, na mangihut. Na patoluhon termin na parlobei. Singkat padat da, ase boi bahat kesempatan manungkun. Ya, ise humbanta? Ya, olo be, Bang, anggo lang, Bang, na hasoman na legan. Ya, hubani Bapa Wakil Paroh Angerta. Na parlobei, nakonai sebut pendeta bahwa Naibata mamalar hita sebagai juak-juakni. Ipalar. On mungkin boi idiskusikan hita masalah istilah, bahwa anggo ipalar itu sebenarnya sudah minta-minta Allah itu hubani hita. Iya kan? Orang yang berkekurangan biasanya yang mamalar. Apakah Allah itu seperti itu kira-kira? Lang huboto atap terjemahan ni maksud ni pendeta bahasa Indonesia atap sonaha tene. Tapi anggo pemahamanku, mamalar itu adalah sepertinya seolah-olah bahwa yang mamalar itu lebih rendah daripada yang dipalar. Ya. Nah, songon rimah-rimah na ipalar ni baliang na idabuhkon ni orang kaya bani buku Injil ai tene. Ai ma na parlobei, na paduahon pendeta, mungkin halani na baru dope SAMAS on. Naha do kira-kira implementasi secara manajerial ni sidea organisasi? Apakah kita perlu bentuk ketua SAMAS untuk boleh mereka ataupun pengurus lah kita katakan ya, ase boi lebih terkoordinir sidea gitu ya. Jadi contoh ni songon hanami pe pimpinan harian agak susah untuk koordinasi hubani sidea, anggo lang adong sidea na sebagai apalah ya, pimpinan di SAMAS itu, ketua lah kita katakan, atau koordinator atau apalah namanya nanti itu. Nah, misalnya seperti sekarang ini ada vaksinasi, ada akte keluarga. Nah, kurasa tugas ni sidea ma namin on tene. Cuman agak sulit kita koordinasi halani lape adong semacam kepengurusan sonaha mengembankan tugas on hubani sidea agak susah dope. Kira-kira secara teknis ni halani on na baru dope kan, idah hanami lape dong homa contoh i gereja-gereja na legan GKPS na mambahen na sonai. Mohon petunjuk pendeta. Ai ma nuhur nami dua pertanyaan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani wakil parohangirta. Jadi ai ma termin na parlobei tene. Anggo domma jelas, ibere nami panorang hubani inang pendeta. Holi anggo dong penjelasan sukun-sukun na hurang ipaingat hanami. Ya, iondoskon hanami panorang hubani inang pendetata. Ya, terima kasih bani tulang Sintua John Saragi, Tuan John Sari Haloho, Sintua Yan Saputra, pakon Bapak pengantar jemaat. Memang domu hubani sukun-sukun ai untuk modul parjumatanganan lape adong. Tapi modul untuk sintua, modul untuk siamas, ya ini sedang dicetak, sudah ada dan akan didistribusikan kepada jemaat-jemaat untuk dipergunakan. Jadi domu hubani sukun-sukun ai nongkan, tentu dalam hal on, halani kita masih masuk masa transisi dalam melakukan tata kerja yang baru ini, maka harus ada tata kerja majelis jemaat. Khusus ni tonga-tonga ni kuria in, i GKPS Padang Bulan, harus ada tata kerja majelis jemaat yang dituangkan dalam hal bagaimana nanti pelayanan sintua, pelayanan siamas, bagaimana pelayanan pengurus sektor, ijai ma isuratkon bagaimana pelayanan pengurus diakonia. Di tata kerja ai ma holi ituangkon kita. Dalam hal on, das hubani parjumatanganan. Jadi on ma holi percakapanta untuk menuliskan tata kerja on domu hubani na konteks ni GKPS Padang Bulan. Jadi apa ajaran yang akan diajarkan kepada parguru manaksihon adalah ajaran Alkitab yang diimani oleh GKPS yang dituangkan dalam konfesi GKPS. Dalam hal on, memang buku peganganta adong dua. Kan domma husebut Pergamon, pakon buku Bina Iman. Jadi halani domma berkembang zaman on, seng pitah ai hansa na cukup gabe peganganta, tapi dihut ma homa pakon misalni pasal musik ai nongkan, ada juga di sana pasal kewirausahaan. Jadi parguru manaksihon tidak hanya diajari soal Alkitabiah, tapi bagaimana juga mereka pada masa remaja ini, pada masa pembinaan di dalam parguru manang Sihon, juga bisa nanti mandiri setelah mereka menjadi jemaat yang dewasa. Itu posisi manang Sihon, haporseaon. Ya. Nah, berikut soal istilah ipalar. Nongkan dua istilah husobut. Naibata memparnalum hita, na ipanalum Naibata do hita. Pakon Naibata mamalar hita, na ipalar Naibata do hita. Jadi dua hal on gati do ipake GKPS, tapi seng masalah ijai, tapi artini bagaimanapun kondisi kita, bagaimanapun kondisi kita yang punya kekurangan ini atau yang punya kelebihan, na ipalar ai do na lebih rendah. Kita bersyukur kalau masih ada majelis jemaat masih jujur mengungkapkan prosesnya menjalani masa-masa na laho manjalo tohonan on, mangkatahon, ya, au pe bahat do hahuranganku, Pandita, keluargaku pe sonon do, bapa nami atap au sebagai sintua atau siamas, ai pe lape boi songon na isuratkon bani 1 Timoteus 3 ai. Gati ope marah, marah bisa, tapi pemarah jangan. Gati ope bapa minum, bisa minum, tapi jangan peminum. Gati ope hanami cekcok i tongah-tongah ni keluarga. Ya, dalam ketidaksempurnaan keluarga majelis jemaat, ijai ma Allah melihat bagaimana kita sudah berusaha dengan sepenuhnya menjalani tugas pelayanan ini. Memang tidak ada yang sempurna. Tapi Allah dalam kuasanya memberikan kuasanya kepada kita untuk boleh melaksanakan tugas pelayanan ini. Makanya dia mempercayakan tugas ini, mempercayakan tohonan ini kepada bapa dan inang. Sedo halani parlobei idah ni kita mampu, kita ahli. Tapi dalam ketidaksempurnaan kita, dalam kelemahan kita, dalam hal apapun bidang-bidang yang belum kita kuasai, Allah memakai kita. Ijai do hata na ipanalum ai, ijai do hata ipalar ope hita das bani panorang. Unmute, Pendeta. Unmute. Jawabta na ipake, ipalar, ipanalum Naibata, ai ma terus membekali diri, terus mempersiapkan diri, terus belajar tentang banyak hal. Termasuk mengikuti pembekalan, pembekalan parsermonan sebagai sikolah ni majelis jemaat. Ijai ma hita saling mengisi satu sama lain. Sehingga tambah ma pambotohta, tambah ma kepercayaan diri, tambah ma use semangat yang terus menyala-nyala. Boi do halani idah hita somanta, semangat pelayanan itu kembali menyala-nyala. Na nongkan mungkin domma redup, itu bisa karena kita pelihara, kita bangkit kembali, kita belajar kembali, maka bisa kita menjalani proses-proses selanjutnya. Ijai ma oli lambin bagas panandaionta sebagai halak na ipanalum Naibata. Jadi songon doding 503 ayat 1, kan, ihatahon do ijai. Gok bai malas ni uhur do au mamuji Ham Tuhanku. Ai ipanalum Ham hape au, marhorja bai pohonmu. Megah. Megah, megah uhurhon. Mangkorjahon parentahmu. Boi au dirgas nuan on, Ham do na mamasu-masu. Baru das hubani ayat 4. Kan das hubani holi adong, aha do ai, Respon, huharinggaskon ma haganup. Ya, domma ipake. Kan? Na legan lang boi masuk hu kops on. Tapi hita domma ipilih jemaat in hinan. Holi iondoskon sidea ma use hubani Naibata, itabiskon, ipangindo hita tonggo ni sidea, ase marhitei ni tabisan, penumpangan tangan, lang dong be keraguan banta. Gok ma idalankon hita tohonan ai. Jadi ulang be adong, dob holi manjalo tohonan, melalui proses-proses pembekalan, adong use hata, ya, lang mampu au, Pandita, grogi pe au. Ulang lobei au. Tidak lagi ada keraguan. Anggo domma manjalo tohonan ai. Tapi na perlu ai ma teruslah memperlengkapi diri. Mengupgrade pambotoh. Age ilmu-ilmu na mampardomuan pakon horja pangidangion. Nah, pasti ya kalau keraguan, gobir, sai dong do ai. Kalau ada masih itu, Bapak Inang, ketika misalnya hita mandalankon tugas, tetap maragenda sebagai leader worship, sebagai siboan doding, sebagai siparambilan, pemusik, apalagi ada koordinator tugas minggu, ya pasti banyak hal yang belum sempurna yang bisa kita lakukan. Masih ada rasa-rasa khawatir, naha do holi ai. Non pe latihan nami. Tapi Bapak Inang, diingat kita, ketika kita, apa ya, mengalami hal seperti itu, grogi pakon na lega, diingat ma. Adong istilah dosen nai mangkatahon, ketika kita mengalami itu, ingatlah, itu adalah sinyal dari sorga mengatakan, "Eh, anakku, itu adalah bukan tugasmu, itu tugasku yang kupercayakan kepadamu untuk melakukan itu." Itu singat-singat dari sorga, itu sinyal dari sorga. Kalaupun kam ragu, martonggo ma hita, marondos ma hita. Age domma i altar ai, domma i mimbar ai. Ada banyak gangguan. Ada iblis juga sedang mengintai para pelayan Tuhan untuk tidak fokus melakukan tugasnya. Ijai ma totap kita marondos, martonggo, sadi hari pe. Alani domu hubani Matius 28 kan, ayat 20 ihatahon, sai hasomanonku do hanima ganup ari, ronsi das ujung ni dunia on. Ijai ma pos ni uhurta. Ijai ma lambin marpos ni uhur hita, mangondoskon haganupan tohonan na dob ondos, ampa na sihol ondos hubani Bapa Inang. Terima kasih. Ini sonai muse bani tulang pulangnya. Ya, dong pe piga-piga nari, Inang Pendeta, na parlobei hubani Bapa Sintua John Sari Haloho, na paduahon, aha do kira-kira holi hasil juma tanganan, ai na parlobei. Na paduahon nangkon ai, domma ipatorang ham, dong do holi modul sintua pakon syamas, tapi dong nangkon ai ipadas ni Bapa Sintua Yan Saputra, lang dong holi dong kemungkinan overlapping tugas ni sintua pakon syamas. Misalni songon dong juma tanganan, marhitei manriah sidea ibotoh sintua on, dong masalahni, padahal masalah ekonomi misalni kan ai, gabe pelayanan khusus hubani diaken, hubani syamasta. Na mangihut, lape nangkon ai ibalosi Inang Pendeta, ai ma implementasi tentang masalah manajerial bani horja ni syamas. Iya, ai dong tolu nari, Inang Pendeta, bere nami panorang. Unmute, Inang Pendeta. Ya. Ya, domu hubani na dob husobut nongkan soal parjumatanganan pakon rekomendasita pasal manajerial ase lang adong overlap antara horja sintua pakon syamas. Bani tata kerja majelis jemaat ai ma ituangkon ai. Aha do horja ni ketua sektor? Aha do Mudah-mudahan jangan habis baterai. Ra ma bois baterai ai da. Andohar namin, ya, domma kaluar use tene. Kaluar use, Pak Ika? Ya, keluar, Bang. Iya, jadi sambil paimahon inang pendetata tene. Au gabe nakonai dong tugas na khusus tata kerja majelis jemaat dong hubani tata dasar pakon tata laksana. Aha nakonai na isungkun ni Bapa Sintua John Sari, pakon Bapa Sintua Yan Saputra, pakon wakil parhangerta tene. Jadi adong sada implementasi tambah tugas ase iriahkon hita aha do tata kerja hubani hita parhorja domu hubani implementasi tata dasar pakon tata laksana. Ai mungkin na parlobei na idah hanami paima ibalosi. Oh? Udah masuk, Pendeta. Iya. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ya, maaf lo kan mati sih. Ya, domu hubani na isebutkan nami do kan, ijai ma isuratkon, ituangkon hita bani tata kerja majelis jemaat GKPS Padang Bulan. Domu diperriahan bani konteks GKPS Padang Bulan. Misalni konteks parjumatanganan, on kan panuhun bani parjumatangananta. Misalni manuhun na boritan, ijai ma isuratkon hita bani tata kerja i. Manuhun na boritan i rumah sakit kah ai, atap i rumah, aha do holi peranan ni siamas, atap peranan ni sintua, sintua ai do manonggohon, atap siamas ai do holi buas sahap, ai atap ia holi mengkomunikasihon, misalni dong na boritan i sektor nami, ipatugah bani sintua. Nah, aha si buah tangan na sihol boanon hubani na boritan ai. Jadi terperinci ma holi isuratkon hita bani tata kerja majelis jemaat ai. Jadi seperti apa, ada ADRT, sonai ma ai. Jadi selalu kita lihat kepada aturan yang akan kita laksanakan. Jadi misalnya dalam hal panuhunon kan perlu ma holi kurikulum ni atau pembekalan pasal pastoral counseling. Jadi ke depan kan masih ada lagi bobot-bobot atau pembekalan topik-topik yang akan kita berikan dengan para ahlinya. Pastoral counseling. Misalnya, piga halak do tim ai, tim diakonia ai, na sihol manohu na boritan ai misalnya. Jadi somalni kan hita kan somalni mandalankon ai sabus. Kan sasektor laho 20 halak. Padahal dalam ilmu pastoral counseling seng boi ai. Apalagi di posisi sabus kita, saangkot kita laho samobil masuk ke rumah sakit sebelum masa pandemi, sada-sada homa ma patandahon diri. Sehat am da, sehat am da Bapak, au do on, roh do au on. Patandahon bo hita sada-sada, pusing ma ia. Naik ma tensi ni. Dalam ilmu pastoral counseling, tolu sampai opat halak do na boi. Ai ma secara ilmu ai, tolu sampai opat halak. Domma ijai pengurus ni. Ni marriah ma na opat ai. Jadi lang ganupan marsahap. Hita manohu berarti 70% hita manangar. Apakah keluhannya? Nah, pangamatmu Bapa, sada dua hata pe isungkun kita, ipakaluar Bapa atap inang na boritan ai ma holi. Jadi tugasta 70%. Tapi na gati horja kita, ya, tongkin pe ia na marsahap domma ceramah kita. Oh, au pe o, dong do sonai na borit ni keluargaku Bapa, on ma boli ham, hujon ma ham, ham, ham. Padahal hita lang medis. Itu juga sangat menyalahi dalam ilmu pastoral counseling. Di dalam hal holi, ijai, ituangkon ma i tata gereja i, piga hali ma kerja majelis jemaat, piga hali ma pembekalan. Pasal pastoral counseling, pastoral counseling hubani na berduka, pastoral counseling hubani na boritan, ya. Bani tata kerja ai. Jadi ijai ma jelas holi tene tugas-tugas ni sintua pakon syamas. Jadi lang double. Jadi syamas boi do menutup minggu. Jadi lang dong masalah i tonga-tonga ni kuria. Boi do ia. Halani domma itabiskon. Hansa na membedahon ai ma tupoksita ai. Jadi ulang iabaihon tupoksi ni halani mangkorjahon horja parambilanon. Jadi idah PAMJ ma holi. Ise do humbani sintua pakon syamas na, aduh, kompetensi ni marambilan, kompetensi ni manohu, kompetensi ni martonggo, kompetensi ni gabe MC. Jadi kita akan semakin apa, meningkat pasal ai tene. Jadi ai ma na boi lobei ibere hanami balos. Berarti tugasta merancang tata kerja majelis jemaat on ma domu hubani konteks na pas hubani Padang Bulan. Ya, terima kasih. Ya, andohar marhite balos ai nangkon ai, domma terbalos tene hubani Bapa Sintua John Sari, Bapa Sintua Jan Saputra, pakon Bapa Wakil Rohangerta tene. Boi ma i tene, halani dong catatan nangkon ai tugasta ai ma mambaen tata kerja parhorja kuria sebagai implementasi tata dasar pakon tata laksana na baru. On ma na mungkin solusi ni tene. Jadi tambah ma hita mangkorjahon tugasta na mangihut termin na paduahon. Tambahku lobei sada, Bang. Tambahku, Bang. Ya. Oh, silakan. Dong otik respon lobei Bapak Samuel, tongkin lobei da. Ya. Silakan Bapak Sintua Jan Saputra. Nang, maksudku lobei, Nang. Karena dong huida be materi ni ham ai mengenai tugas umum ni pelayan GKPS, ai kina hubasa ai. Jadi domma hu cross check hubani tata laksana. Ya, jadi dong ijai huidah penggembalaan umum pakon penggembalaan khusus. Maksud nongkan ijai, anggo nangkin bahan disebut mai be materi ai, on pengajaran hubani khusus hubani parguru sidi. Ya betul, ai kan sebagian kecil. Nah, jemaat. Ya, nah, hita mengawasi, maaf, tentang pengajaran hubani jemaat, memantau pengajaran hubani jemaat, menjaga pengajaran hubani jemaat. Oh kan, anggo idah hita hubani tata laksana ai, penggembalaan umum, ini terus menerus terhadap warga dan pelayan melalui berbagai kegiatan gerejawi. Na paduahon penggembalaan khusus, on kan adong case khusus hubani proses siasat gerejawi. Sadokahon naha do implementasi ni, mardalan do, aha do teknis-teknis na perlu ihorjahon. Atap ulang-ulang sadokahon adong misalna siasat gerejawi, 6 bulan nari otomatis langsung masuk. Padahal ibani masa-masa kan penggembalaan do on, penggembalaan. Iba gereja na legan pe bahat do hutangar mengenai on. Jadi digembalakan memang, dibimbing. Sadokahon kan terkesan kan dibiarkan. Malah ujung-ujung ni orang yang bersangkutan ya merasa diabaikan dan itu benar-benar dia merasa tersingkir ya, atau merasa malah terbuang. Nah, aduh, hita membuat suasana baru melalui tugas khusus ni sintua on, ase paradigma yang lama itu langsung abe. Jadi, nangkin tersingot hamba di tata kerja ai, no maksud ijai, perlu ma ni tambah ma pasal ai. Selain nangkin untuk tugas parjumatanganan, ibaen holi ranggian ni horjani, baru manajemen ni, nangkin disebut ham homa mengenai pengurus sektor, sekaligus ma tene hutambahkon ijon, anggo do diskusi na bani grup WA majelis on, naha do holi, ise do na boi jadi pengurus sektor, sintua pakon syamas boi do, naha PHMJ, halani bani teori nangkin ai mengenai diakonia ai, hinan tugas khusus ni diakonos do parduiton pakon aha, administrasi, sekretaris, naha do holi ai, PHMJ, boi do songon na somal do, songon na hinan do, siapa saja bisa dipilih jemaat, atau memang ma tugas khusus ni diakonos ma holi mengenai perbendaharaan atau parduiton. Ase tambahkon nasiam holi pasal ai, ase dikon ai, ulang holi pitah istilah tohonan do seni do marganti. Tapi polani tetap sama. Memang sama ya tidak masalah memang, memang ai turhon. Ai maksudku ni nang. Makasih. Masukan ma i tene, Bapak Sintua nami tene. Masukan ma i. Domma nongkan ulang namin goran margantih, tapi isini lang margantih tene, ai na tangkap hanami. Ya, na mangihut, tarima kasih hubani sintua nami, hubani Bapa Sintua Edu Rizwan, termin na parlu, paduahon na parlu ibaen ham. Tarima kasih bani pembinanta kedua on untuk majelis, ai ma syamas pakon sintua. Sungkun-sungkun bani inang pendeta. Aha do kelemahan ni na pertama, pengangkatan na pertama ai syamas, baru sintua, iganti sonari langsung ise na mamilih syamas, ise na mamilih sintua langsung tahbiskon. Halani adong do nangkin hupikir-pikir masalah anggo sonon model ni. Nangkin ai inang pendeta domma mambagi horja ni sintua pakon syamas. Contoh pemilihan untuk penetapan pengangkatan na baru-baru on untuk Padang Bulan. 26 syamas sebelum ni. Na mamilih sintua 20 halak. Tading na mamilih syamas onom halak. Ai beruntung adong dope mamilih syamas. Anggo sintua hinan ma ganup mamilih ai, sintua ma hita ganupan, ise ma mangkorjahon horja ni syamas. Tarima kasih. Ya, terima kasih bani Unmute, Bang. Ya, terima kasih. Na paduahon, ise, termin paduahon. Oh, Bang. Baen ham, bani Bapak Wiwit, Bapak Sintua Gani, baen ham, Bapak Wiwit. Ya, terima kasih ma. Horas ma banta ganupan. Na parlobei sihol tambahkononku, ai ma aha ni sobut ni Wapengta nongkan ai, ai masalah ipalar ampakon ipanalom, mungkin manambahi hatorangan na ipadas ni pendetanta do. Ai artini, anggo manurut au da, pola pikirta, sekecil apapun yang kita perbuat itu akan berarti. Adong manfaatni. Mararti do ai hubani ia pelayanan. Ai do maningon sonai do hita ase ulang songon ni sobut ni Wapengta nongkan ai, lebih rendah use Naibata ma daripada ia na mangkorjahon nongkan ai. Jadi sekecil apapun yang bisa kita perbuat itu adalah bermanfaat bagi jemaat itu na ipadear hita ai. Ma huakkon na parlobei sihol ia padasonku. Na paduahon marsungkun hubani inang pendeta, hubaen aplikasi ni sonon, ase ulang holi hanami ia PHMJ ampakon ni majelis salah mambaen aturan songon ni sobut ni ham nongkan ai. Ama bahasa use sonon, atap salah lang hubotoh. Dari pusat itu takkan bisa kita tunggu itu. Adong ia na ituntut ni Abang John Sari nongkan ai ampakon ni Ian Saputra nongkan ai. Ya, pasti do lang adong ai turun. On ma horja ni syamas, on horja ni sintua nina, wah hape paima hita pe ai lang mungkin. Ase ulang salah merancang ge hita holi PHMJ ampakon ni majelis. Hubaen sada contoh nang pendeta. Porini adong ma sada kejadian, maaf, be hita malah lobei malas ni uhur. Ipangindo ijai mambaen kebaktian. Aha do tugas ni sintua ijai, aha tugas ni syamas. Ase jelas ge mamilah-milah, ai ma ra, atap pe misalni songon i gareja i kebaktian Minggu. Aha do na pas hu porsi ni sintua horja ai, aha do na pas horja ni syamas. Alani anggo ipatorang ham nongkan ai, seolah-olah anggo horja ni syamas, ai ma na utama, ia pelayan meja dan yang lain-lain ai do. Berarti anggo ia sintua bana, ia maragenda, mambaen doding, lang sonai ma ra ai. Sondia do, atap na age pe sebetulni namin, dihut do horja ni syamas ai. Adong namin pemilah-milahanni, anggo sama-sama adong iji sintua, sama-sama adong syamas. Au sintua, na ijai do huhorjahon, anggo syamas na ijai horjahonni. Anggo sada au do isi lang adong syamas ge, horja ni syamas pe maningon hubuat, kan ai do artini tugas nongkan ai. Anggo sada syamas do adong ija ge pe horja ni sintua, maningon ibuatni do. Anggo sama-sama adong na ija ma, ulang marsisopukan ge. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma Bapak Wiwit. Na patoluhon, termin paduahon, na patoluhon, ise humbanta. Silakan Bapak Sintua Rap Mulia. Shalom banta ganupan. Pertanyaanku adalah, ai ma tentang jumlah tahanan. Misalnya di bidang ekonomi misalnya. Kalau kan ada sebagai dua sektor. Jadi seandainya lah, daud hita misalnya satu jemaat yang perlu atau otonomi rendah. Jadi perlu sih adalah apakah yang perlunya gitu kan. Karena dong dua atau tiga. Tetapi untuk biaya sehari-hari kurang gitu. Berarti susah. Nah, itu contoh ya. Jadi seperti penanganannya. Nah, terus yang kedua misalnya memang betul-betul susah. Nah, sejauh manakah kita mengasih bantuan dan bagaimanakah prosesnya? Apakah misalnya pertanyaan, apakah adakah pelatihan-pelatihan untuk bagaimana supaya keluarga itu bisa berekonomi gitu, ada istilahnya pemasukannya dengan cara ada berjualan atau gimana gitu. Sonai ma kira-kira carana, sonai ma. Terima kasih. Ya, terima kasih ma, domma adong tolu tene. Iondoskon hanami ma hubani inang pendeta, hubani Bapa Sintua Jerusuan, Bapa Sintua Gani, pakon Bapa Sintua Ratmulia. Ham ma merespon hubani inang pendeta. Ya, terima kasih bani sukun-sukun na termin paduahon on. Apa masukan? Ya. Ijon memang anggo humbani 26 siamas GKPS Padang Bulan, 20 memilih sintua, nongkan onom memilih siamas. Anggo ibandingkon hita bani sintua atau siamas periode salpu, memang pasti ada yang berbeda. Tapi on kan maningon iarus hita, kita sedang memasuki masa transisi karena ai pe na tarpikirhon kantor sinode, hon tim na manusun strategi na baru on. Buat bani sinode bolon GKPS. Domu hujai, porini pe songon isungkun Bapa Sintua Edu nongkan, anggo misalni bani ganup sada kuria, ganup memilih sintua. Naha ma horja diakoni. Ya. Hita ganupan, bani petunjuk pelaksana isobut bahasa sintua ai ma lobei na manjapung horja diakonia atau horja siamas. Paima adongkon pemilihan i tonga-tonga ni kuria memilih calon sintua apa calon siamas. Ya. Memang perbedaan ni calon sintua apa calon siamas na sihol ipilih hita, holi akan mendalani paima manjalo tohonan. Domu hujai, na isungkun tulang Sintua Gani, anggo i tonga-tonga ni pelayanan gereja, ase lang terjadi seperti overlap ma katahonon ija ma horja ni sintua, ija ma horja ni siamas. Jadi anggo bahatan do bani misalnya tugas pelayanan di gereja misalnya bani ari Minggu on, bahatan na martugas sintua mari 10% horja harambilanon iondoskon ma hubani sintua. Jadi lang terjadi kekosongan horja diakonia, porini pe di masa transisi on tergantung memilih ganup menjadi sintua. Jadi memang ijai ma lambin idah hita untuk saling melengkapi horja on. Ada personal ega. Songon na isungkun Sintua Ratmulia, Sintua Ratmulia. Sintua Ratmulia, pasal pembekalan ekonomi secara diri. Ya, adong tu memang kurikulum atau pembekalan atau pelatihan ma tahonon. Aha ma na ibutuhkon kita untuk memperlengkapi pagori ni kuria, ase boi menghidupi kehidupannya secara mandiri. Misalni pelatihan mambahen, aduh, anggo i huta i main pupuk, anggo i Padang Bulan mayoritas aha ma horja ni pagori ni kuria. Nah, ai ma ipilih kita pelatihan aha ma na sihol boanonta supaya bisa berdampak hubani. Janah porsaya do hita, potensi untuk ai adong do ni kuria. Adong do pagori ni kuria ida berpotensi juga untuk menjadi pelatih. Adong do potensi ni majelis jemaat, misalnya bani bidang kewirausahaan, bani bidang ekonomi, itu bisa juga kita pilih untuk menjadi narasumber dari kita untuk kita teman-teman itu. Kan juga, Bapak Sintua itu, Ian Saputra Saragi, bisa penggembalaan khusus melalui siasat gereja. Ya, penggembalaan khusus melalui siasat gereja ini masih akan terus berlangsung hingga hari ini. Karena itu juga menjadi salah satu ciri gereja yang hidup. Ciri gereja yang hidup, menurut ya Lutheran, ya, tetap diambilankon Ambilan Na Madear, jalankon siasat gereja, adong persekutuan. Ya, jadi ketika ada pagori ni kuria atau majelis jemaat na menyimpang humbani aturan gereja, tentu seng boi hohom kita. Porini pe ai humbani kalangan majelis jemaat, porini pe ai tondongta, porini pe ai keluargata, tapi kita juga harus menegakkan hasintongan ini. Misalnya, anggo adong na menyimpang, maningon idalankon siasat gereja. Ya, na parlobei pasti, adong do komunikasi, adong do informasi na valid humbani sintua sektor ai atau parjumatangananni. Itu ada komunikasi hubani ketua sektor, hubani majelis jemaat na sektor ai, apa hubani PNJ. Jadi mariah ma untuk mangadongkon kunjungan, mangadongkon parmahanion. Dan butuh keahlian pendekatan secara khusus. Tentu, ai ma link ni holi kaitanni pakon pembekalan pastoral konseling, pembekalan pasal penggembalaan. Misalni, tutur panogolan ni ma na sihol hona siasat ai. Boi do idilo hita tulangni. Ise do na, ado, na pas menurut kita, na boi siat hata hubani na sihol iparmahani hita ai. Ulang ase ulang aha, ulang asal-asal roh kita hujai. Ida dopo sitangar hita info, mariah lobei. Marsahap lobei hita. Tim ai, paima manohu rumah ai. Ai ma na ginoran kunjungan kasih atau parmahanion. Janah hata hujai pe, ya, ibagi ma tugas, ise pambuka buah sahap, ise holi martonggo, ulang dapot-dapot ijin i lobei ni sidea. Jali hita. Hama, hama, hama mambuka sahap. Ulang au. Hama martonggo, ulang sonai. Ya, sebelum roh hita hujai, janji ketemu. Ya, memang kita persiapkan dengan baik. Aha ma na sihol hatahonon. Ulang langsung to the point. Cuk. Dopo si masuk. Oh, marbuat tokin, martonggo, mintor ihatahon hita. Domu bani aturan sonon. Mulai sadari on. Lang be gabe aha nasiam, na siasat ma nasiam. Adong do hata paima to the point gitu. Porini pe ihatahon manlioti, songon manlioti ya lobei hita, adong buah sahap, ya ada pendekatan, ada cara yang khusus. Sehingga mereka mengerti ketika kita sampaikan itu bukan dalam rangka mengeluarkan mereka dari gereja, bukan dalam rangka menyingkirkan mereka. Tapi itu adalah salah satu disiplin gereja. Mendisiplinkan gereja karena ada waktunya juga mencabut siasat ai. Jadi anggo hinan mar 6 bulan, Anggo lang botoh sonari. Jadi dalam tata kerja ai ma holi icantumkon hita. Piga doka do. Jadi misalnya 6 bulan, dalam 6 bulan ai, aha do horjata? Ise do na marmahani ai? Ya pasti adong parbualan. Jadi tidak hanya dopo si Sali, 6 bulan berikut ni roh. Ya ulang dong sonai tong. Dalam 6 bulan ini ada percakapan sehingga mereka tidak merasa dibuang dan nanti akan kembali. Ya tong hita rup do hita pardosa. Adong na hadapotan, adong na lang. Tapi on kita lebih takutlah kepada Allah karena telah menyadari diri menyimpang dari aturannya. Tentu ibagas ai ma parmahanion ai idalankon hita, ai ma dalam rangka pelayanan penggembalaan khusus. Jadi ulang adong informasi yang na iponopkon karena ahap, karena ada kekeluargaan, lang. Ase ke depan itu akan menjadi mendisiplinkan niombahta haganupan, menjaga kekudusan hidup, menjaga semua hal untuk tetap taat kepada Allah. Jadi anggo penggembalaan umum itu yang bersifat secara umum, pastoral konseling, parjumatanganan, nuhun. Tapi kalau khusus itu adalah dalam rangka siasat gereja. Jadi sonai ma lobei na boi ionuskon hanami, ionuskon nami muse bani tulang purangir. Ya, terima kasih ma bani inang pendeta, na parpudi. Bang, patoluhon. Aku, Bang. Aku bisa Ya. dikit, Bang. Oh. Bisa dikit, Bang Surya. Bapak Sintua Sudirman lobei da? Enggak, aku dikit aja menyambung yang tadi. Ya, silakan. Dikit aja ya. Ya. Jadi ini pengertian kita terhadap pasal 74 dan 80 ini, itu ada tugas umum dan tugas khusus. Artinya, begitu kita bicara tugas khusus, coba kalau kita lihat A sampai N, di poin F-nya itu melayani dalam kebaktian-kebaktian. Kita di situ bersama, sintua dan syamas itu bersama. Nah, begitu kita bicara tugas khusus, begitu dia ada bicara diakonia, itu diambil langsung oleh syamas. Tapi bukan berarti juga kita diam, kita bisa mengikut. Nah, begitu dia bicara yang namanya sidi dan baptis, itu otomatis langsung oleh sintua. Tapi syamas juga bisa berperan di situ. Tapi tanggung jawab yang namanya khusus, yang namanya sintua dan syamas, fokuslah ke situ. Jadi A sampai N adalah kita kerja sama-sama antara sintua dan syamas. Yang khusus empat itu adalah tugas khusus daripada syamas, dia fokus ke situ. Kita juga sintua ke situ. Itu menurut ini ya saya. Nah, yang kedua, harusnya untuk apa yang disampaikan oleh Sintua Iduriswan tadi, saatnya ini kita juga sudah mempersiapkan melakukan pemilihan. Dasar hitungannya adalah berapa syamas kita perlukan, setelah mereka yang ini ada enam, kurangnya berapa, kita bikin pemilihan, di situlah mereka sudah mulai nanti calon, tapi bisa mengerjakan tugas-tugas daripada syamas. Itulah yang diminta oleh tata laksana ini. Saya kira itu dari saya. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ya, langsung bani Bapak Sintua Sudirman Girsang. Ya, terima kasih, Bang. Yang mau saya tanyakan mengenai tugas dan tanggung jawab kita sebagai seorang pelayan. Ya, disampaikan tadi di halaman 2 bahwa memang tugas dan tanggung jawab kita itu, ya, sebagai seorang pelayan dipertanggungjawabkan seutuhnya adalah kepada Tuhan. Karena Tuhanlah yang memilih kita sebagai seorang pelayan. Tuhanlah yang memperlayakkan kita untuk melayani Dia. Pertanyaan saya, sejauh mana tugas pelayanan yang kita lakukan itu, ya, dikaitkan kepada tata laksana dan aturan, tata dasar gereja yang menyebutkan bahwa seorang pelayan tahbisan itu dapat dicabut, gitu ya, tahbisannya. Apakah hanya karena mungkin hanya, maaf, apakah jika dia tidak percaya lagi kepada Kristus, ya, dalam hal ini mungkin pindah agama atau dikenakan siasat gereja, apakah bila melanggar itu saja baru bisa dia dicabut tugasnya sebagai seorang pelayan, atau bisa juga dicabut apabila dia tidak melaksanakan tugasnya, apa yang menjadi tugas dan tanggung jawabnya. Itu mungkin ada diberikan roster mungkin dari majelis atau PHMJ tidak dilaksanakan, tidak pernah mengikuti kegiatan apapun di pelayanan. Apakah bisa seperti itu gitu? Karena saya baca juga disampaikan Inang Pandita tadi di halaman 6 bahwa gereja itu memiliki hak gitu ya, memiliki hak ya yang memilih, yang mentahbiskan, yang memberikan tugas, dalam hal ini gereja. Jadi pertanggungjawaban kita saya rasa sebagai seorang pelayan bukan hanya kepada Tuhan, tetapi kepada organisasi gereja, karena gereja juga adalah sebuah organisasi. Nah, jadi sampai di mana batasannya kita bisa dikenakan sanksi lah saya bilang gitu, sesuai dengan tata laksana, tata dasar gereja, sehingga kita menyadari ya kan kita nggak hanya bisa berkata ya kan saya bertanggung jawab kepada Tuhan, mau saya kerjakan atau tidak saya kerjakan itu kan hanya tanggung jawab saya kepada Tuhan gitu. Jadi sampai mana batasan itu gitu, supaya kita juga tahu dan bertanggung jawab untuk melaksanakan tugas panggilan yang telah diberikan kepada kita. Itu aja pertanyaan saya. Terima kasih. Saya, Pak Surya. Iya, silakan Pak Sintua Untung. Iya. Saya sebetulnya menunggu-nunggu karena saya baca ulang di materi juga tidak disebut mengenai kualitas hidup dan karakter sintua dan syamas ini. Sehingga kita menghabiskan waktu 2 jam itu untuk membahas tugas-tugas dan tanggung jawab baik khusus maupun umum yang diatur oleh tata laksana gereja. Sebetulnya saya mengusulkan juga, karena ini penting sekali kalau kita kembali kepada sejarah Perjanjian Baru, maka semua yang dipilih untuk menjadi penatua dan syamas itu jelas sekali kualifikasi karakternya. Tidak cacat lah, kemudian bukan hamba uang lah, bukan pemabuk, itu artinya karakter. Nah, kita itu di bawah ini sebagai para pengerja di gereja, kita juga punya benturan-benturan itu dengan kawan-kawan kita, kita saling sungkan. Nah, akan bagus kalau dari para full timer itu menyerukan pentingnya karakter ini loh. Mungkin kerja-kerja itu bisa dikerjakan. Bahkan tidak harus sintua bisa mengerjakan itu lebih jago mengenai tugas-tugas itu. Tetapi mengenai kualitas karakter ini, karena disebut sebagai elder, kadang disebut sebagai overseer, kadang disebut sebagai presbuteros yang dituakan dari sisi karakter, dari sisi kehidupan spiritual. Nah, sehingga itu yang menurut saya harus ditekankan. Dan ini harus menjadi hidupnya para sintua, para syamas di gereja kita GKPS Padang Bulan. Jangan pula nanti tugas-tugas itu kan dilaksanakan, tapi karakter itu kemudian dilanggar sana-sini. Masih ada yang kemudian melakukannya tanpa mengetahui bahwa ini sebetulnya merusak karakter. Siapa tahu masih ada yang pemabuk, siapa tahu masih ada yang cinta uang, siapa tahu di antara kita masih ada yang suka video porno dan pelanggannya, sehingga ini perlu diserukan menurut saya supaya clear sekali bahwa ini bukan masalah tugas-tugas saja, tapi juga masalah kualitas hidup. Itu yang pertama. Yang kedua, apa ada sistem dari gereja kita yang mengatur, memberi feedback kepada gereja? Tadi yang saya dengar itu, ya sudah, kalau apa, melanggar hukum, melanggar aturan tata gereja, tata laksana, atau pindah agama seperti disebut oleh Sintua apa Girsang tadi, ya sudah, mereka itu bisa saja dicabut tohonannya lalu diberhentikan. Tapi apakah ada sistem yang menjadi semacam moral border, aturan-aturan moral sehingga kita itu betul-betul ada di posisi yang dituakan? Nah, ini menjadi feedback bagi gereja, pimpinan-pimpinan majelis atau kemudian para pimpinan gereja untuk kemudian mengevaluasi. Karena kita kemudian punya pegangan. Terus kemudian yang terakhir, istilah tadi yang bagus yang diungkapkan oleh Pak Haloho tadi mengenai apa sih tujuan akhir dari panramotion tadi, juma tanganan. Apa sih tujuan akhirnya? Nah, ini juga penting karena kita belum tentu tahu semua ini apa tujuan akhirnya. Apakah kalau masalah-masalah teknik seperti tadi itu, siapa yang doa, siapa yang bawa firman, kurasa selama beberapa tahun terakhir ini kita sudah excellent di situ, sudah bagus sekali GKPS Padang Bulan dan sejarahnya sudah bagus lah. Siapa yang membawa buah, siapa yang, itu sudah oke lah. Tetapi apa tujuan akhirnya? Apakah ada yang menjadi semacam pengukur untuk menjadi alat evaluasi sehingga kita disebut sebagai sukses? Atau apa sih sukses kriterianya? Sehingga seorang sintua disebut sukses melakukan tanggung jawabnya memenuhi kriteria-kriteria. Nah, itu saya pikir tambahan masukan dari saya, sehingga kita tahu ketika ada sukses kriterianya, orang bekerja untuk mencapai kriteria-kriteria sukses tadi. Tapi kalau tidak, ya seperti yang dibilang Sintua Darman tadi, Sintua apa, Girsang tadi, ya ini panggilanku, kukerjakan semampuku, kalau itu ya sudah. Nah, maksud saya itu tambahan-tambahan dari saya. Makasih, Pak. Terima kasih kepada Bapak Sintua Untung. Yang termin yang tiga, yang terakhir. Nah, terakhir. Halo. Ya, hubani Bapak Syamas Raja Dingding, Benham. Ya, terima kasih. Salam hubanta. Salam. Iya, jadi sedari tadi kita membahas fungsi dan kerja seorang sintua dan seorang syamas. Nah, kaitannya itu selalu diarahkan kepada jemaat. Apakah sintua itu kalau bermasalah ditangani oleh sintua juga atau bagaimana? Contoh, seorang sintua punya problem di dalam rumah tangganya, apakah ditangani oleh sintua juga atau seperti apa gitu. Nah, karena dari tadi pembahasan kita kan terkait kepada jemaat semua itu. Nah, kalau sekarang yang punya masalah itu seorang sintua, seperti apa penanganannya? Atau seorang syamas, seperti apa penanganannya? Nah, terus yang kedua, sebelum ditahbiskan jadi seorang sintua ataupun seorang syamas, ada dikatakan harus mendapat persetujuan dari istri ataupun ibu rumah tangga. Nah, apakah persetujuan itu harus tertulis atau bisa by phone, atau mungkin karena istrinya bekerja di luar kota atau seperti apa gitu. Sonai ma lebih sukut-sukut. Terima kasih. Ma hubani Bapak Syamas Raja Dingding. Paima hubani Inang Pendeta, adong sada sukut-sukut hubani pesan na ijalo hanami, na parlobei iripun hanami secara singkat songon on. Ibagas bahasa Indonesia, ketika kursi jabatan sintua menjadi penuh dengan orang-orang yang ingin menjadi sintua, orang lain tidak dapat lagi menjabat sebagai sintua sampai mereka pensiun. Bagaimana caranya agar hal seperti ini tidak terjadi? Yang kedua, ada kaitannya dengan apa yang ditanyakan oleh Bapak Syamas Raja Dingding tadi, adalah bagaimana sintua yang memiliki masalah di keluarganya dapat memberitakan firman Tuhan dan memotivasi jemaat tanpa menjadi batu sandungan bagi jemaat. Bagaimana ia mengerjakan juma tanganan dalam kondisi seperti itu? Itu tambahan sukut-sukut hubani Inang Pendeta. Ya, jadi on ma terakhir tene. Waktuta sudah mau 7.30, silakan hubani Inang Pendeta. Ya, terima kasih. Coba nami mambalosi ibagas ripun haganupan masukan ampa sukun-sukun itu. Jadi sejauh mana tugas pelayanan kita dikaitkan dengan tata dasar tata laksana dengan tohonan yang dapat ditanggalkan. Ya. Istilahnya dapat ditanggalkan kalau terkena siasat pakon na legan. Domu hujai, kita punya aturan baru sekarang, tata gereja yang baru sekarang. Untuk itu kita diharapkan mempedomani dan mempelajari kembali tata gereja yang baru ini. Jadi dengan mempelajari itu pasti akan turun kepada teknis-teknis yang berlaku, yang akan kita berlakukan ketika terjadi persoalan atau akan memuat tata kerja majelis jemaat. Memang betul yang dikatakan Bapak Syamas Untung, semua penatua harus jelas memiliki kriteria atau kualifikasi, memiliki karakter. Dan itu ketika dihubungkan dengan pertanyaan Bapak Sintua Raja Girsang, ketika terjadi persoalan majelis jemaat di tengah-tengah keluarga. Nah, dalam hal inilah berawal dari mana, bagaimana jemaat pada awalnya memilih pelayan itu. Bagaimana awalnya jemaat memilih pelayannya ketika terjadi pemilihan di tengah-tengah kuria. Kalau kita baca dari 1 Timotius 3, pasal jabatan parmahan ibagas kuria. Ijon jelas isobut non ma kriteriani. Pakon na legan holi bani nats na legan. Bani 1 Timotius bindu 3, ihatahon halak na sihol gabe parmahan ibagas kuria, ai pindahi horja na madear do ai. Ulang ma adong sihatahon bani, pargotong ni sada naboru, torang maruhur, pandei hormat ma parlaho, pakon na legan, pakon na legan. Jadi sanggah memilih ai, apakah salah sada nats on kita tampilkan kepada warga jemaat, menuliskan nats ini sehingga mereka membaca kriteria ini. Apakah mereka tahu? Atau ketika ada pemilihan kita hanya bagi petek, adong buah sahap, baen tonggo, pilih. Jangan-jangan juga ada jemaat yang tidak tahu tentang kriteria ini. Sehingga bisa saja jemaat memilih yang menjadi pelayan itu tidak sampai memilih seseorang untuk dia pilih, karena akrab, karena keluarga, karena dia lihat baik di awal, tapi nggak tahu sampai kedalamannya gitu. Jadi itulah yang menjadi apa, tanggung jawab iman kita ke depan. Kan memilih menjadi calon sintua dan calon syamas. Sebaiknya nats-nats yang berkaitan dengan kriteria, kualifikasi, karakter yang akan dipilih jemaat menjadi pelayan harus kita perlihatkan kepada mereka. Pasti mereka sudah tahu. Kita saling mengenal. Jadi ulang namin, ya na penting adong. Ianju-anju hita, baen ma, baen ma, na adong, na penting adong. Han keluargata, baen ma, ianju-anju lalap. Dob ai, parlobei raya, dob pasti ai. Bani pembekalan, parsermonan, pakon na legan, ting ra dihut. Sibuklah pakon na legan alasan-alasan. Ujungni hita na pusing. Halani ai ma, ketika ada bermasalah seperti ini, itu kembali juga. Apalagi nongkan ihatahon Bapak Syamas Untung. Ya, kita kan nggak sempurna juga. Ada yang masih peminum, ada yang pemarah, di keluarga sering cekcok, sonaha ia, di gereja tarsirom, nongkan i rumah martinggili. Ya, dalam ketidaksempurnaan kita itu, kita memohon bahwa yang menjadi pelayan ini memang tidak mudah. Itu menjadi pelayan tidak untuk memperbaiki nama, menambah nama di depan kita. Tapi bagaimana kita terlebih dahulu bisa menjadi pemimpin, menjadi teladan di tengah-tengah keluarga, paima hita menilik jemaat, paima hita manramotkon pagori ni kuria i. Sehingga anggo adong majelis jemaat homa na bermasalah, ai ma guna ni parmahanaion ai. Bagaimana majelis jemaat iparmahani? Boi do ma idilo PMJ atau melibatkan full timer dan melibatkan apa ya, keluarga yang kita pahami bisa apa namanya, memberi penguatan untuk ini. Tapi karakter ini kita upayakan, apa, kelihatanlah dia yang kita pilih adalah orang yang baik. Ya enggak semua lah dipilih ujukat kinan, abain ma anggo ipilih ase bujur. Enggak semua seperti itu. Ada mengalami perubahan. Bagaimana mungkin? Sedangkan yang baru bertobat juga, kan dia takon. Ulang ma na baru bertobat, na baru Kristen. Kan dia pasti memiliki proses-proses untuk menjadi berdiri di depan, menjadi teladan. Ya. Dong tambahan saotik. Tambahan otik ya. Mungkin menjadi apa namanya? Refleksi lah buat kita. Domu bani karakter nokan itu sangat-sangat perlu. Ya, ijon adong humbani sada penulis buku, ya tahun porlu do tandaon itandai majelis jemaat, apa na sihol gabe majelis jemaat, sonaha paruhuronta, paruhuronni, sonaha dear ni uhurni, hahuranganni pe porlu itandai hita. Sehingga anjon ai ma uli ituruskon, dikembangkan aha na dear pakon hahurangan na dong bani untuk boleh dibekali menjadi majelis jemaat. Dong tolu hadirion na gati gabe sipanlanglangi untuk mangkorjahon horja pangidangion i tonga-tonga ni kuria i. Na parlobei ia tahon sipanlanglangi ai sigurbak ulu. Bahasa Toba, boto bahasa Simalungun ni sigurbak ulu. Ya, sigurbak ulu on, ia tahon gambaran ni gati mandompakkon na masa marhitei utok-utokni, marhitei akal. Na paduahon, ia hurang do mampardiatei pangahap perasaan ni hasomanni. Anggo do marsapi ia, marsapi jin. Melukai atap aha pe seng parduli ia. Na patoluhon sigurbak ulu on, ura mambahen hasomanni tersinggung atap terluka. Janah hotop do halak on mambahen alasan untuk menutupi hahuranganni. Janah gati sigurbak ulu on mambahen sukun-sukun na aneh, na menjebak, botohni do tapi marsukun ia. Contohni, anggo bani partonggoan, bani PA, salah sada contoh sukun-sukunni. Ise do na manompa sibolis in? Nah, ai contohni. Na paduahon, sipanlanglangi mangkorjahon horja pangidangion. Sigurbak ate-ate atau uhur. Gambaranni on, ai ma sigurbak paruhuran on, sigurbak ate-ate on pitah memakai akal tumang tanpa perasaan. Bahat ia memakai, oh, on terbalik, memakai perasaan, kurang memakai utok-utok. Bahatan memakai perasaan, kurang memakai akal. Kebalikan sigurbak ulu nokan. Jadi sigurbak ate-ate, sigurbak paruhuran on, urah tersinggung, apa marah. Tidak ada badai, tidak ada yang terjadi, dia marah. Urah berprasangka buruk bani hasomanni. Anggo lang ijalo usul apa pendapatni bani rapat, bani aha pe, tor urah do on hohom anjaha keluar hun ruangan, apa gabe mambahen keributan-keributan ase lang saut keputusan ai. Ya, na patoluhon, sipanlanglangi bani horja pangidangion, gambaranni sigurbak butuha. sigurbak boltok. On na penting bani na parpudi on, iusahahon ma penting mangan. Apa? Lang dong mangan. Aha do on? Huja deba duit ni kuria in, nini, hape domma loheian. Lang dong mangan, nini. Na penting mangan. On ma sigurbak butua, atap sigurbak boltok. Ya. Gati ia mangahap, perasaan ni lalap ia boritan. Ibere jadwal bani PMJ, alasan ni, ih, boritan au. Borit simanjujungku, patar borit boltokku, patar tak aha alasan ni. Gati mangahapkon boritan. Tapi sasintongni lang boritan ia. Alasan ni do ai. Ya. Ai ma tolu gambaran, tolu ilustrasi na mungkin ada di sekitar kita. Ada di sekitar pagori ni kuria. Na sihol iparayaki hita untuk semakin menyempurnakan kita bahwa setiap orang pasti punya karakter, punya kelebihan, punya kekurangan juga. Syukur kalau kita sebagai majelis jemaat, sebagai duta Allah, masih jujur mengatakan, "Saya masih punya kekurangan." Karena kita masih punya kekurangan, masih belum bisa mengejar apa yang patut kita kerjakan sesuai dengan parsuruh ni Kristus ai, tentu ulang lupa kita harus terus membekali diri, terus belajar, terus marsilengkapan, marsitonggoan, marsitopangan untuk mangkorjahon horja pangidangion domu hubani harosuh ni Naibata. Jadi sonai ma na boi ibere hanami masukan na kurang sempurna, holi itoruskon hita bani topik na berikutni, bani pembekalan na berikutni. Terima kasih, untuk sonai muse bani Bapak Tulang Purang ya. Ya, terima kasih ma, domu bani panorangta teneng. Nah, iahapkon hanami, lape haganup memang sukun-sukun na icatat hanami, ibalosi pendetata. Tapi domu hubani waktu, domma hita hampir 2 jam. Holi domma icatat hanami sukun-sukun ai. Lang pala salah holi iserahkon hanami hubani inang pendeta, ase boi ibalosi secara tertulis. Ya, halani dong pe piga-piga sukun-sukun na lape ibalosi, ai ma lobei na idah hanami. Na ripunni idah hanami na parlobei, marhitei pembinaan on, adong sada tugas tambahan hubanta, ai ma tata gereja dalam konteks implementasi tata dasar pakon tata laksana, ai na parlobei. Na paduahon, lang pala iulaki hanami, naha hita sebagai sintua pakon syamas, haganup hita, gabe siusihon ma hita bani haganup goluhta tene. Ase ulang gabe batu sandungan hita i tongah-tongah ni keluarga, pakon i tongah-tongah ni kuriata. Ai ma na idah hanami gabe ripun secara singkat, songon janji nami nangkon ai, sukun-sukun na lape ibalosi, ikirim hanami hubani inang pendeta. Boi holi ibalosi secara tertulis tene inang. Ya, halani dong piga-piga na dob itulis hanami lape ibalosi. Huahapkon ai ma lobei tene. Terima kasih ma hubanta, domma 2 jam hita marlajar hata ni Tuhan, dengan catatan, lang pitah manambah pambotohta, tapi ase taridah ma namin buahta sebagai sahalak parhorja. Tonduy Napansing ma mangurupi hita. Ai ma sebagai panutup, siap ai holi hata terima kasih hubani abang Bapak Christian, siap ai mandoding, siap ai holi tonggo panutup hubani inang pendeta. Ibere hanami panorang hubani abang Bapak Christian. Ya Bang, terima kasih Bang. Jadi hubani inang pendeta, hanami mangkatahon terima kasih, alana maboi mardalan acara pembinaan on, ai ma na marjudul Jabatan Sintua dan Syamas i GKPS. Sonai homa hubanta ganupan majelis na hadir das bani panorang on. Terima kasih hubanta ganupan. Gogo ma tonggonta ase boi hita dalankon tohonan na iberehon Naibata hubanta. Tontu homa bahat dope na porlu sipadearonta dope homa hu lobeian ni ari on, termasuk ma ai kekosongan nangkin ai, kekosongan syamas selama pembinaan 2,5 tahun anggo dob terpilih nasida, jumlah syamas masih berkurang, janah horja ni syamas pe lang antara syamas dohot sintua lape jelas, bahat dope horjanta hu lobeian ni ari on na laho sipadearonta. Jadi tarima kasih ma hubanta haganupan. Sonai ma hata nami. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Abang Bapak Christian. Ya, otik tugah-tugah sebagai sharing pengantar hubanta, bahwa songon na dob irapatkon hita, bahwa rencana tahbisan panabalan ai ma bani bulan 4. Jadi anggo itorih hita bani rosterta na bulan April, bani tanggal 4 holi domma adong HBN, maaf, lang, Pandidion Na Pansing pakon angkat sidi. Siap ai, panorang ni pendetata, halani pendeta resortta dua hali melayani i kuriata sabulan on. Jadi bani tanggal 25 ma irencanahon hita panabalan, tahbisan tene hubani nasiam, anjaha dua hali nari pembinaanta, paima itoruskon hita holi dob nasiam itabalhon, ai ma na parlobei holi bani sesi na paduahon holi hubani pendeta resortta, ai ma bani tanggal 15, siap ai tanggal 22 holi, ai ma naha persiapan panabalan. Ai ma holi na ibabahon ni pendeta resortta. Ai ma otik tugah-tugah hubanta domu riahta, rencanata panabalan bani bulan April. Jadi ai ma kondisi na dong panorang i tongah-tongah ni kuriata. Ai ma informasi na ipadas hanami tene. Ya. Jadi boi ma i tene tanggal 25, halani domu hubani jadwal na dong i kuriata. Ai ma lobei sebagai pengantar lobei hubanta. Ya, na mangihut tugah-tugah hubani Bapak Sekretarista paima mandoding hita, siap ai tonggo panutup. Ya, shalom ma banta haganupan. Na parlobei patugah hanami na martugas bani ari Minggu on, parambilan Inang Pendeta Flora Hutagaol, paragenda Sintua Maitin Sinaga, marganti pakon Bapak Sudirman Girsang tene. Na mangihut, siboan doding Sintua Born Amal Saragih, partingting PMJ, parmusik Almendo Simbolon, song leader Inang Sintua Martina Girsang, Sintua Laria Rajagukguk, pakon Inang Nikmat Hasibuan. Koordinator ai ma Inang Samasri Wahyuni. Na paduahon, tetap ma diihuti hita partonggoan patar, na ihusuhutkon humbani seksi Bapak. Na patoluhon, ai ma ari Sabtu on, iadongkon hita do kuriata marpadan marhajabuan, na ihasuhutkon humbani sektor 5. Ai ma marpadan marhajabuan ni humbani kuriata Wendy pakon Trinita Silalahi. Ai ma na tambahan humbannami, terima kasih. Ya. Adong sungkun-sungkun, Bang. Oh, silakan, hubani Bapak. Alani hanami do mangkasuhutkon untuk parpadanan patar ari Sabtu, masalah saksi, saksi sintua sandiri. Jadi ya, anggo atau ma das bani nasiam sektor 4, syamas lang huboto, ise do saksi bani syamas. Holan harus kuskuku. Ya, terima kasih ma, iondoskon hanami hubani adong do ijon Abang Bapak Yosi, Bapak Sintua RB Damanik. Ham ma mambalosi Abang Bapak Yosi. Ya, Bang. Syamas Orasman Sinaga. Ya, terima kasih. Orasman Sinaga. Ya, ma, ya, terima kasih Abang Bapak Yosi da. Makasih, Bang. Makasih, Bang. Domma tangkas tene? Ya, Bang, ya. Ya. Siap ai, paima mandoding selamat ulang tahun hubani kakak Sintua Martina Girsang. Tuhan memberkati kakak. Holi tonggohon Inang Pendeta tene. Inang Sintua Martina Girsang na marulang tahun sadari on. Ya, mandoding hita, Haleluya nomor 503 ayat 1 pakon 2. 503 ayat 1 pakon 2. Holi Inang Mama, ise ma mamboan doding ni tene. Hubani Inang Sintua Priska Purba. 503 ayat 1 pakon 2. nomor 503. Mari, Pak Rohangel. Iya, iya, Benham nang. Ya, Bapak Inang, mandoding hita, pasir hita dodingta humbani doding Haleluya nomor 503, ayat 1 pakon ayat 2. Gok bai malas ni uhur do au, gok bai malas ni uhur do au mamuji Ham Tuhanku. Gok bai malas ni uhur do au mamuji Ham Tuhanku. Ai ipanalom Ham hape au marhorja bai pohon. Mega, mega uhurhon mangkorjahon parentah. Ham do na mamasu-masu. Ayat 2. Ham do na boi mambaen au talup hatengeran bai horja. Ase torsa horjaku ganup, Ham do na mardimata. Mega, mega uhurhon mangkorjahon parentah. Boya dirgas nuan on, Ham do na mamasu-masu. Martonggo ma hita. Ipake hanami Bapa panorang na dear on untuk martarima kasih bani haganup idop ni uhurmu na tarsulur in, na manghophop goluh nami layur ibagas sadari on. Ibere Ham ope hajorgiton ni angkula bannami untuk boi manghoseihon haganupan lahoan ibagas sadari on. Tarlobih domma ibohali Ham hanami Bapa bani pembekalan Bapa pakon Inang Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Tarlobih bani Bapa pakon Inang sintua ampa siamas na sihol manjalo tohonan hasituaon ampa tohonan hasiamason bani bulan April na laho ro on. Iarapkon hanami Bapa, Tonduymu na mapansing in ma ampa kuasamu in ma na marhorja ibagas hadirion nami bei, mangurupi hanami laho mangarusi anjaha mamparimbagashonsi penghayatan nami pasal tohonan na dob ondos ampa na sihol ondos hubani Bapa pakon Inang sintua ampa siamas. Sehingga marhiteihon in Tuhan, hanami totap marlajar use mambohali diri nami bani tata gereja GKPS na baru. Bani masa transisi on, iporluhon do hubannami untuk totap marlajar. Sehingga marhiteihon ni in, boi lambin ibotoh hanami sonaha do fungsi nami ganup marsada-sada i tonga-tonga ni kuria in. Ase marhiteihon ni in, sebagai pelayan tahbisan, tontu riap ma hanami Bapa mangkorjahon tugas umum i tonga-tonga ni kuria in, anjaha mangkorjahon tugas khusus ampa fungsi nami dalam rangka membekali, memperlengkapi pagori ni kuria in, ampa memperlengkapi diri nami homa untuk lambin dohor anjaha mambalosi parentahmu dalam rangka hapongkuton nami, dalam rangka pangkargahonon nami bani tohonan na maharga in. Bapa, ibagas panorang on, ibagas borngin on, itonggohon hanami juak-juakmu, Sintua Martina Girsang, ibagas lanjut usia, pe ia mamberehon dirini mangidangi Ham. Halani ai ibagas ingat ulang tahun on, ase totap ma ia marmalas ni uhur mangkorjahon tugas na iondoskon hubani sebagai inang ampa sebagai majelis jemaat. Ase lambin tambahkon Ham gogoh, hajorgiton ni angkula ampa ganjang ni umur, ase lambin gabe pasu-pasu ia Bapa, atap ija ia marianan. Bani ari Minggu on, ampa partonggohan na sihol idalankon bani ari Jumat on, Ham ma mamasu-masu haganupan siparugas, ase Tonduymu marhorja ibagas sadirion nami bei, ase marhitei in Tuhan, boi lambin paorotkon diri nami hu Bamu, boi homa hanami mandalankon tugas ampa tanggung jawab nami i tonga-tonga ni dunia on. Tap dong dosa panlanggaron nami Bapa, sama-sama hanami, sama-sama keluarga nami, tarlobih dompak Ham. Marpangiulaki ma uhurmu bannami Bapa. Sasap Ham ma in, anjaha bere Ham ma uhur na bayu bannami, untuk lambin mambalosi Ham i tonga-tonga ni pargoluhon nami on. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, ipaondos hanami tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur Tuhanta Jesus Kristus, holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom banta haganupan. Shalom. Shalom ma banta ganup. Iondoskon hanami hubani Bapak Ika. Horas, selamat malam ma banta haganupan. Izin untuk mengakhiri sermonta. Sampai jumpa. Malam, horas.